Bwrwi rokno phan ronani, phan nanani o issue twiwi je seminar khaimani belai nangmani. Chwng kwbangma jatini laibuma chwng porewi naikha hinkhe chwng nugo, bwrwi rokni participation sara kuno jati gothon khaithani o success wngya. Jekunu jati world o British bai rule khaijagwi kwbangma desh kobja wngkha. British ni against o je choba khainai rok bo haino bwrwi rokni participation belai kwbang, borokni support kwrwi, borokni chubamung kwrwi hinkhe kuno jati no nijini jati no kuchugo karwi maya ba phiyogwi maya. Chini Tripura o bo laibuma tongo kaham kheno. Ani se swkang sanai rok sai thangkha, chini borom gwnang MDC Rabindra Debbarma sai thangkha, Tripura Sundori chini Maharani, boni jamana o bo chwng laibuma rok khna laikha. Chini aphuruni raja, chini parshoboti rajyo ba desh, bo bai juddo rojaknai hwnwi kirijagwi juddo rojakliya wngwi tongkha phu. Aphuru jorao chini rani bo sakha, soino sena rokno thung thungwi sakha, chwng juddo rowi de thwinai, na juddo roya khe hai kecheng khe de butharjagwi thwinai, hai hwnwi swngkha phu. Hinkhe jotono soino sena rok sakha, chwng thwilainai hinkhe juddo rolainai, paikha hinkhe to kwplai wngnai. Tabok chini je Maharaj hwnmani, chini Bubagra hwnmani tei o banner o swijakmani, "Jitenge to jitenge, harenge to harenge." Hinkhe chwng o ranini kok tini chini raja, chini Bubagra sai tongo. A jorao bo tei option kwrwi. Nwng thwinai hinkhe juddo rowi no thwilai sinai. Phiyaba chwng juddo ronai. Hai hwnwi chini rani, aphuruni rani sakha. Boni pore jotono utsaho wngkha, excite wngkha. Boni nijeno rani twtwi moidano juddo ronai hi hwnwi boni proja rokno jotono utsaho rwkha, sahos rwkha. Hinkhe chini bwrwi rokni sahos, chini bongso o bo, chini thwi o bo kwrwngjak tongo. Tini bo chini bwrwi rokni thwi o tongkho. Hinkhe chwng tani kwplai wngya khanai ba? Tini TWF ni netrite chwng phainai salo chini jatino, chini dophano phiyoknani bagwi je tak chini Bubagra thwilainai khe thwilainai, to phano choba khainai hai hwnwi phai tongmani jorao chini bwrwi rok tabok aswk utsaho wng tongmani, aswk saktharwi tongmani, chwng teibo chini bwrwi rokno bwskango ma agok rwnai. Hinkhe o jagao chwng nukjago, chwng o bwrwi rokno chini YTF wngthwng, Tipra Mothani leader wngthwng, joto rokno chwng aswk active khaimaya tong, aswk phan kwrak khaimaya wngwi tongmani jaga bo chwng thangwi o kokno ma sainai. Chwng je bwrwi, Tripurani bwrwi rok ek somoio raja sasi juddo ronani kirijak phuru si o bwrwi rok juddo ronai hwnwi sawi juddo rolaiwi kwplai khai tongo mao, chini jatino phiyogwi tongo mao hinkhe tabokni 2022 ni bwrwi rok tani maya khanai ba? Aphuru na sikha tongo, na nini tabokni hai intelligent tongo, kuno borokni omo thani intelligent kwrwi. Tabok chwngbo aphuruni sai buddhi wngthwng, nini lekha pora wngthwng, chwng teisa siwi thangkha aphuruni jug sai. Ar dophano bo chwng tabok phiyoknani bagwi joto chetona wngkha. Hinkhe chwng tani maya khanai ba? Chini Tripurani itihas simi ya, bwrwi rokni itihas nai. Bharat borso o si nini mukhyamantri chakha, pradhan mantri chakha, Chini bwrwi rokni bisingo ang kwbangma kok khwnao. Lekha rwngya chwng twma khaimanai hwnwi samani khwnao. Ang bo lekha rwngya no. Chini bisingo lekha rwngya kwbangma tongo. Phiyaba nini bwkhao si dom tongmani nango. Madhya Pradesh ni Mukhyamantri kwcham, nirok joto sini baio Uma Bharati. Nini Uttar Pradesh ni Mayawati to thik ase lekha kwrwng. Uma Bharati class 5 jora si porijak. Boni academic qualification. Nwng nogo poriwi, siwi, study khaiwi bo rwngmani alada. Phiyaba boni academic qualification bo madhyamik level sa si sokmaya. Phiyaba o bwrwi Madhya Pradesh hai aswk rajyo kotor. A jagao si bo rule khai tongmao. Hingke chini oroni tak o bwrwi rok. Chwng bahai khe ma uansuknai hai se, chwng Maharajani netritwe chini dophano phiyoknani bagwi chwng tani khaimaya wngnai ba. Chwngbo khainani bagwi ma saktharnai. Nini elaka o wngthwng, nini district o wngthwng, chwng borokno sahos ma rwnai. Je lekha rwngkha hinkhe simino dophani bagwi samung khaimanai o kok ya. Kwrwng to kwrwng tongo no, chini bisingo kwrwng kom ya hai se kwbangma tongo. Tabuk chini Tiprajwk bo lekha kwrwng kwbangma tongo. Phiyaba samung tangnai tangya o se phero. Samung je tangnai rok, sudu lekha simi rwngma bai wngya, boni alada ichha bo tongnani nangnai. Lekha kwrwng nango thik no, kintu nini ichha bo tongnani nangnai je omo hai khe samung khainai hwnwi. Chwng nobo jekono collection khailai thani, dophani bagwi movement khailai, agi rogo NIT Medical College ni reservation twiwi movement khailai kha. Aphuru jora rok bo bwrwi rok mangno kwbang. Chini tak Tipra Motha Maharaja swnammani yagulo bo je tamo aswk kai phaimani bwrwi rok mangno bangno hai se. Bwrwi rok bangmani bagwino o songothon hai phaio. Tani khe kaisa jatini 50% chini bwrwi. Onek jaga o kwbang kok si. Tabuk Tripura hai rok o hinkhe kwbang kok si. Chwlani sai si bango bwrwi. Nini tamo sinai te bwswk kwlai 943 o si nini omo bwrwi rok 1000. Mane tei 53 moto, 57 moto. Bwrwi rok si besi tongo chini Tripura o. Hingke chini o movement tabuk je kai tongmani, chini Tipra Motha ni movement je kai tongmani, buini organization ni sai, buini motha sai, chini o bwrwi rok percentage bangkugo, samung khainai bangkugo. Hingke chwng tabuk bono tei bo utsaho ma rwnai tei kwrak khe ma tanglainai. Nini tei singo chini uncle Srinam sakha, nini Jolaibari, nini Sabrum, nini omo hai kwbangma amchaio tabuk phano bwrwi rokni samung tangjakmani kisa kom wngwi tongkho. A jagao bo chwng tak ma thanglainai. Pocket pocket chwng sudu mane omo hai central o phai hwnkhe bo simi kwrak ya. Chini yarwng chwng ma sunai. Grassroot level o chwng bahai khe songothon khaini nang, bono bo chwng teksa ma silainai. Je parani borok rok, borokno chwng bahai khe rongwi tobonai, bono bo chwng ma swrwnglainai hai se. Songothon khainani thangkha hinkhe je kosto khainani nango kami amchaio habwi, bono jeta je bwrwi rok mamani swk chwla rok sani thangkhe ma se maya. Tabuk chwng nugo, kuno kuno jagao, bishes khe sodor hai amchai nini Khowai, nini tamo swnai Sipaijola, o area rogo hinkhe chwlani sai bwrwi rokni activity belai bangkuk tongo. Chwng nugwi tongo. Bwrwi rokni program hinkhe hall kwphrwng, chwla rokni hinkhe waisa wuisu kwrwi, omo hai khe chwng nugwi tongo. Phiyaba je baki ongso tongmani jaga rogo tabuk phano bwrwi rokni leader rok, bwrwi rokni samung khainai rok, je chwla rok bangmani se, YTF bangmani se, bangya rok wngwi tongma jaga bo chwng thangwi ma sainai aroni bwrwi rokno bo. Nwng regional level, nini block level, bahai khe borok thungna. Tani khe chini one last fight hwnwi chini bubagra samani. Chini paithak choba success wngnani bagwi chwng aroni ongsoni borokno bo mananai. Sudu Sodor, Sipaijala, Khowai simi ya. Nini bad baki ongso tongnai, elaka o tongnai bwrwi rokno bo chwng ma sok rwui nai, ma sosai tobonai. Tini je jaga o Sipaijala hai nini Khowai hai khe samung tangjak tongmani no, chwng a jaga bo bahai khe tang rwmanai, nini economically chini kwrwi samung tangmaya, a jaga o chwng bahai khe chini fundraise khainai, bono bo bwrwi rok hinkhe bisa chajak o, sani thang hinkhe chwla rogo hinkhe collection khai hinkhe party o sok phaiya, masa musu omo hai tongo, thung organization tongo chini Motha o simi ya. Hinkhe bwrwi rokno hinkhe bwi bisas khai kho. Borokni thani collection khai hinkhe borok hisab nikas thik khe samung khaima kho. Hinkhe chwng fund ni khetre bo chwng nojor ma rwnai, jehetu chwng movement khainani thangkha hinkhe si tini seminar phaimani si chini fund kwrwi. Hinkhe chwng fund no bo chini jehetu chwng empowering ni kok sai tongo. Bwrwi bo chwng independent, chwng independent chini organization chaloknani bagwi chwng bo bwswk jora fund raise khaima. Bono bo chwng ma uansuknai. Nini chwngno rohorgradi, hakhe gari rohorgradi hi jate salaiwi yoknai jat. Bwrwi rok bo to kisa tamo sinai omo hai jaga uansuk kha hinkhe chao. Phainai salo chwng je jaga chini durbolota tongo, a jaga o chwng naitugwi kasalaini bagwi chwng discuss. Borok bwswk Manipur hortal khai rwo. International o borokni breaking news wngwi thangbaio. Hinkhe borokni odhikar borok mao. Hinkhe chwng tini empowerment, empowerment simi kok sai tongo. Bwskango agok maya hinkhe bahai khe empowering manai ba. Bwi ani se swkang saka uncle, nono langa bai rwui ho nasiri nini odhikar.